stonen, du kaust die uk dol kjneeen, häw diene Henj un wie woaren eefach Gott aunbäden met daut Leet, daut Bloot. Aules es nie, nuscht es mea aus et daut mol wia. De Mensch, waut ekj wia, aus ekj noch nich Jesus kjand. Ekj läw nich, soo aus ekj hia steed. Ekj räd nich, soo aus ekj hia steed. Sie jewoschen von Sinden. Sie jewoschen von Sinden. Halleluja, Halleluja. Ekj weet, daut wia daut Bloot, ne Schaund, daut es daut Bloot. Halleluja, Halleluja. Ekj weet, daut wia daut Bloot, ne Schaund, daut es daut Bloot. Ekj kaun nich erkjlären, nuscht es soo woa aus dit, en de Jäajenwoat von Gott. O waut mien Hoat erläft haft, aus de Schaund aula loosfoll, en de Sind Gott bejäajent, woat jewoschen von Sinden, sie jewoschen von Sinden. Halleluja, Halleluja. Ekj weet, daut wia daut Bloot, ne Schaund, daut es daut Bloot. Halleluja, Halleluja. Ekj weet, daut wia daut Bloot, ne Schaund, daut es daut Bloot. Dankscheen, dankscheen, Jesus. Dankscheen, dankscheen, Voda. Wie haud et nich om ons benämen, perfekt sennen, ooda aunjenomen woaren, woo wie sajen, daut es eensich derch daut Bloot. Daut es kjeenmol irjentwaut vedeenen, daut wie sent, daut es een Jeschenkj, waut wie jejäft worden, woo wie sajen, daut es eensich derch daut Bloot. O, auleen veharlicht sennen, erschaufen, rein un tragen, woo wie sajen, daut es eensich derch daut Bloot. O, auleen veharlicht sennen, vejäwen, jerajcht un werkjlich läwen, woo wie sajen, Halleluja, Jesus. Wie weeten, daut wie nuscht aundret aus daut Bloot von Jesus Christus. Bloos eenzich derch daut Bloot sent wie jerajcht, jeschaufen, wie sent jeheilicht un nie jemoakt. Un wie danken die doafäa. Wie danken die, daut wie kjennen derch daut Bloot läwen un Sindenvejäwunk haben. Un daut wie kjennen daut erfoaren met die, diene Jäajenwoat erfoaren, wiels daut Bloot von Jesus Christus vegoten wort opp Golgatha. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Halleluja. En dienen Nomen, Jesus. Amen. Amen. Nemm dienen Plauz. Kaust die dol saten. Soo. Ekj frei mie, daut ekj vondoag daut Wuat brinjen kaun. Daut nemt sikj dise Wäakj soo rom, daut ekj daut ieeschte Mol en mien Läwen opp een Fruesfreestikj kunn prädjen. Ekj haud mie een bät soo selfst enjelot, ekj weet nich, waut daut krakjt wia. Oba miene Fru haud mie no jeschowen, soo daut wia beidsiedich. Un dan fruach ekj dee, jo, dee worden sikj dan eenich, daut ekj sull doa prädjen opp een Fruesfreestikj. Un ekj trock mien pinknet Hamd aun. Ekj docht, veleicht wudd daut dan nich enwoaren, wäa doa jekomen wia. Oba dee wia daut fuaz enjeworden. Dee funden daut aula sea, aus ekj to de Däa nenkaum. Daut späad sikj een bät spossich, doa met mank 50 Frues Freestikj äten. Aules soo schmock oppjesat, oba daut jinkj sea scheen. Un doa wia werkjlich eene goode Atmosphäre, daut feeld sikj doa goot, wia Freestikj, doa wia Spos, doa wort jehielt un jelacht, doa wort von aules waut. Un daut jinkj bloos sea scheen. Soo lota, aus ekj dan foadich haud, dan säden see soo: "Nu kaust de Bootschoft noch bie de Kjoakj prädjen, waut du hia fa de Frues jeprädicht hast." Soo, ekj docht, haft nuscht jeholpen, nu saul ekj daut bloos noch eemol äwasajen. Un ekj docht meist krakjt, de Frues, aus dee hauden opp een Fruesfreestikj jedocht, dit fält mien Maun mol to sajen, weetst? Wie sent je noch mol soo, wan wie eene Prädicht hieren, wie denkjen bloos emma, de aundra saul de Prädicht hieren, nich soo? Wan jana mol dise Prädicht wudd hieren, dan wudd daut dän goot sennen. Oba ekj jleew nich, daut de Frues daut soo opp dise Wies meenden. Ekj jleew, de Frues feelden werkjlich, dit wia een Wuat fa krakjt nu, fa dise Tiet. Un doawäajen wull ekj uk nich wachten, dee lota to brinjen. Daut Thema, waut ekj jestalt haud, wia, un hia sent nu Deel Mana, soo nu woa ekj junt spossich, Weejen von eene Erwakjunk. Soo, un ekj jleew, oba wie Mana kjennen de Jeburtsweejen von eene Erwakjunk uk haben. Ekj weet, daut paust, dee wia paussen bäta opp een Fruesfreestikj, oba hia woaren boolt aunwoaren, ekj jleew, dee paussen fa ons aula. Waut es eene Erwakjunk? Lot wie ieescht mol doa aunfangen. Eene Jeburt, weet wie waut daut es, daut es wan een Kjint no de Welt kjemt. Oba waut es eene Erwakjunk? Eene Erwakjunk, daut doa sent emma mearere Tieekjens. Un een Tieekjen, waut bie eene Erwakjunk sent emma, daut es, wan doa Menschen Buße doonen un omdreien un wan dee de Sind leet woaren un wan dee aunfangen Sind to bekjanen un von Sind wajchrannen doonen. Daut es een Tieekjen von Erwakjunk. Ekj well junt hia mol een poa Tieekjens sajen, waut eene Erwakjunk es. Ekj hab mie dee hia waut oppjeschräwen. Doa sent emma een poa Sachen, waut sent, wan wie enwoaren derch Sind, un daut wie von de Sind omdreien, ooda bekjieren, ooda ons Buße doonen. Un doa es een freschen Hunga fa Gott siene Jäajenwoat. Een aundret, waut fa eene Erwakjunk es, daut es, wan dee Gott siene Jäajenwoat to späaren jeit. Doa sent Wundatieekjens, ooda doa passieren Wunda. Un doa es väl Aunbädunk. Un besonda wan daut vom Hoaten eefach bloos rutkjemt, Aunbädunk, wua Menschen Gott aunbäden doonen. Doa es sea väl Jebäd, ooda wua de Menschen enstonen em Jebäd. Un meist emma es, wua Erwakjunk es, doa wellen Menschen bäden. Un foaken uk soogoa 24 Stunden Dach. Doa es fresche Leew fa daut Wuat Gottes. Wua Erwakjunk es, doa hungat de Menschen, daut dee wellen mea von de Bibel weeten. Doa es Bibel, wan doa jeprädicht woat, daut es von de Bibel. Un doa es de Charakter, ooda de Menschen äa Benämen veendat sikj. Doa woaren, wan doa Erwakjunk es, dan woat de Sachen goot jemoakt, soo aus Famieljes vejäwen sikj, un doa es een heiljet un apoat jesatnet Läwen. Daut Evangelium woat kloa un dietlich un met sea brow woat daut rutjeprädicht. Doa woat väl Mission jedonen un doa passieet väl, soo väle Menschen bekjieren sikj. Un doa es eefach eene Jäajenwoat vom Heiljen Jeist, wua de Heilje Jeist aum Wirkjen es. Soo, un waut ekj Medwäakj biem Fruesfreestikj von räden deed, es, wan waut ekj von Erwakjunk räden doo, es, wan Joa wia daut doch mol, waut wie bäden deeden fa Erwakjunk, daut wia nich väajet Joa, daut wia een Joa ea. Dan haud wie een gaunzet Joa, wua wie aus Kjoakj fa Erwakjunk bäden deeden. Un wie säden, Erwakjunk kjemt, en de 22 wia daut. Un wie säden, Erwakjunk kjemt derch Jebäden. Ekj jleew, daut Jebäd, waut wie domols een gaunzet Joa jedonen haben, daut es väl, väl Frucht nu. Un ekj well junt een poa Tieekjens sajen, ekj weet nich, aus jie dee weeten, daut es nich toom groot doonen, oba ekj puch mie een bät met onse Jugend un met waut hia soo Sachen un passieren sent. Nich puchen opp eene schlajchte Wies, soo aus Paulus sajcht, om Jesus to ieren. Opp dee Wies doo ekj mie een bät puchen. Een poa Sindach trigj, dan kjeemen de Jugend un fruagen dän Jugendleida, aus see kunnen dise Kancha hia besied ensolwen. Un dee fruagen dän Jugendleida nich, aus see kunnen, dee fruagen dän Jugendleida un säden, wie woaren, ooda wie motten, ooda wie wellen, daut mott nu passieren. Un dan nohäa kjeem de Jugend no mie un fruach mie, Pastor, weetst du, wan waut wie de Kancha ensolwen deeden? Ekj säd, ekj weet onjefäa. Un säd see, jo, wan wie haben soo sea beese Sachen jedräwen, sea beese Wieed jerät opp de Kancha, un daut mott sikj endren. Un daut kjeem von Jugend ut sikj selfst rut. Daut wia nich, wan de Prädja säd, du motst, daut kjeem eefach rut. Waut bediet daut? Du hast leet sennen äwa Sind. Du hast leet sennen äwa Wieed, waut ut dän Mul jegonen sent. Un ekj well eefach de Jugend felicidades sajen, daut jie soon Hoat haben un eefach aun de Sind soo owes. Un de Jugend haud jesajcht, daut kaun kjeena hia bliewen ooda doa bliewen. Rein aula wieren see doa han jegonen un hauden eefach Eelj jenomen un hauden de Kancha enjesolft. Wiels uk doa, wua see Baul spälen, doa wullen see uk een heiljet Läwen fieren. Soo, daut es Erwakjunk. Nu, een poa Sindach trigj passieed daut, daut de Jugendjunges, dee hauden een WhatsApp-Grupp. Un daut wia een bät soon Spos-WhatsApp-Grupp. Un ekj jleich sea Spos, oba Jugendjunges, dee, ekj weet, daut wia soon Spos, waut een bät opp de Kaunt wia. Soo, opp de Kaunt von wua ekj aus Pastor nich sea Fräd haud. De Sort von Chistes, waut doa bennen jedräwen worden. Un daut Goode es, wie haben Pludarie uk noch en de Kjoakj, säd ekj nu uk, daut kjeem emma bie miene Uaren, waut en de Grupp soo aunjinkj. Un mie deed daut sea wee von bennen, daut de Grupp, daut wort emma dolla. Un daut jinkj soo sea scheen, Menschen een bät domm to lieren un soone Sachen em Grupp. Un ekj bäd doafäa. Un ekj räd nich mol met miene Fru, oba ekj bäd doafäa opp Stell, ekj säd, Gott, lot de Jugend daut selfst erkjanen, daut dee dit nich mea wellen. Daut dit an nuscht halpen deit. Soo, een Sindach soo owes fruach de Jugend, aus see kjennen een Parlante brucken un doa en de Stow aunfangen to bäden. Un see fangen aun to bäden un de Heilje Jeist wiest an, daut Grupp utlaschen. Waut doonen see? See jäwen Grupp bekaunt, dise Grupp jeit nu too. Paf, puf, aule Menschen rutjelascht, Grupp wia too. Foadich met de Sach, oppjerieemt. Daut es Erwakjunk. Daut spieet sikj een bät sposich, oba daut es Erwakjunk. Ekj fua väajen Sinnowent no Hacienda Verde, doa Hacienda Nieet Läwen, Hacienda Verde bedeenen. Un wie hauden doa Tauffast, soo wie muaken ons reed. Un wan ekj mie nich sea goot jesuntheitlich feeld un de Kjinja uk nich soo sea, bereed wie soo Heidi met de Kjinja wudden tus bliewen. Un dan haud ekj een, twee Menschen, waut metfoaren wullen. Un dan von Friedach funk de Jugend aun. Kaun ekj met, kaun ekj met, kaun ekj met? Soo, nu haud ekj een gaunzet Foatich voll Foatich. Un jie weeten, hä? Voll Menschen. Jie weeten, daut dee 2,5 Stunden doa han, 2,5 Stunden onjefäa trigj. Un weet jie waut? Daut wia soo interessaunt. Han un trigj ha wie jebät, äwa de Bibel vetalt, äwa ons Läwen vetalt, doa worden Sinden bekjant, doa wort wada jebät, waut de gaunze Tiet. Stalt junt väa, daut wia 5 Stunden, 2,5 Stunden han, 2,5 Stunden trigj. Un dit aules met 16, 17 un bat 21 Joa Jugendliche. Wan daut fa die noch nich Erwakjunk es, dan hab ekj noch een näakjstet Dinkj. Wie haben ver twee Sindach Tauffast jehaut, wua wie väle Menschen taufen deeden. Un daut wia eefach, wua wie sagen, de Heilje Jeist to eenje Menschen sea, sea direkt räden deed, wua dee omkjieren deeden un wua see sikj taufen loten deeden. Dan hauden wie fein Sindach Tauffast. Un weet jie waut, goode Nieichkjeiten? Vondoag wada Tauffast. Un veleicht, un weet jie waut, vondoag kjenn wie een Jung ut de Kolonie taufen, waut sikj enne Kolonie bekjieet haft. Wie wellen am vondoag taufen un wada trigj no de Kolonie fieren, daut hee doa een Licht kaun sennen. Fein Sindach haben sikj doa fief Jugendliche auleen met Albert auleen bekjieet. Bloos fein Sindach. Fief Jugendliche von veschiedenste Kolonien. Daut sent aules, jo, jie kjennen klatschen. Daut sent Sachen, wua Erwakjunk es. Wie weeten, de Torchschool, wua doa, ekj weet, opp de Torchschool, wua, wan doa irjentwäa krank wia, wua emma jebät wort, nu, daut dee sull jesunt woaren, wie erläwden väle Wunda. Oba ekj kaun mie soo goot denkjen, wua een Dach wort fa Alex dan jebät un am deed de Buck wee, un dee aundre Torchschola, dee läden am de Henj opp un fungen aun to bäden, soo fein aun to bäden, to bäden. Un opp eemol dan kjikjt Alex sikj mol om no dee, waut doa bäden, dan sajcht: "Bät mol soo aus wan jie daut meenen." Un dan fungen dee aun to bäden, un dan irjentwan jinkj de Buckrietinj dan uk wajch. Soo, doa brudlen Sachen, doa es Erwakjunk, doa passieren väl Sachen. En de 2025, soo wiet aus ekj mie denkjen kaun, haben sikj Menschen aul bekjieet, mea aus wie ever jeseenen haben. Un daut woat mea un mea. Un weet jie waut, daut es nich bloos hia en Nieet Läwen soo. Daut es uk en aundre Kjoakjen soo. Fangen Sachen aun opptoläwen, wua Menschen aunfangen, mien Brooda, dee vetald mie, daut see en eene Kolonie jewast sent jistren, un doa sent uk Menschen, dee bekjieren sikj un dee sieekjen no Nieet Läwen un daut brudelt un doa kjemt emma mea en de Go. Soo, wie wellen Gott eefach dankscheen sajen. Soo, ekj haud daut meist vejäten. Ekj well mienen Brooda un miene Schwäajasch väastalen. Dee komen ons fa eene Wäakj besieekjen met äare Famielje. Kjenn wie mol oppstonen? Dee haft noch eene Dochta, dee es nich hia. Daut es mien Brooda, dee es eent ella aus ekj. Wie sent äare näajen Jeschwista un dit es dee, waut eent bowa mie es. Ekj hab am aul latst bekaunt jejäft, wan irjentwäa well äwa, na, äwa Vee weeten, äwa Veterinaria. Wan irjentwäa von junt hia een Malkja es un jie mea Litasch Malkj wellen haben, daut es met wäm jie räden motten. Dee weet von daut. Dee es, daut es een utjelieeda Veedokta, een professionella. Un siene Spezialität, dee es, woo mea Litasch Malkj to kjrieen ut eene Koo. Ooda woo to foodren, daut et mea Malkj jeft. Soo, daut es waut hee siene Oabeit es. Un wie haben tus emma von kjlien aun jemalkjt. Bloos mien Pa wist emma, daut wan Eduard em Staul jewast wia, dan wieren aule Kjieej jesunt. Wan dee daut bloos nich jeseenen haud, daut dee krank wia. Un wan disa em Staul jewast wia, dan wia noch mol eene Koo krank, oba dee haud uk aul fuaz jespretzt. Soo, disa, dee wia, dee haud, dee sach de Krankheit un dee sach uk de Solution, waut de Koo fälen deed. Daut es Eduard, dee docht aun aundre Dinja aus aun Kjieej spretzen. Daut wia dee nich sea wichtich. Von kjlien aun aul nich. Waut lacht jie? Hä? Waut? Ah, daut wia ziemlich. Jo. Jo. Daut Jittoa spälen, daut wia nich sea soo sien Dinkj, oba ekj jleich sea Jittoa spälen. Ekj deed jieda Dach een poa Stunden äwen, hee deed aula goone Malkjen. Dee Sachen, waut Papa jleichen deed. Soo, daut es waut eene Erwakjunk es. Ekj docht enne Bibel no, wua doa eene Erwakjunk wia. Un em Oolen Testament wia eene groote Erwakjunk, daut kjeem derch eene besondre Persoon. Un daut wia Samuel. Doa wua Samuel de Lien jinkj enne Bibel, doa bewäajden de Sachen, doa passieeden Dinja un Sachen wieren doa aundasch. Oba wie weeten, daut Samuel must raufjebät meist krakjt woaren vom Himmel. Dee wia nich bloos opp eemol hia opp de Ieed un daut hee een Profeet wia un daut fuaz aules soo bloos leicht em Gonen wia. Soo, wäa wia Samuel? Doa wia Hanna. Un Hanna kunn nich Kjinja kjrieen. Un Hanna wull soo jieren Kjinja han. Soo Hanna jeit ver aum Tempel, en Samuel Kapitel 1 oppjeschräwen. Woa daut nich gaunz läsen, oba Samuel siene Mame Hanna jeit ver aum Tempel un see fangt aun bettalich aun to hielen un see fangt aun to bäden. Un daut sajcht, see haft sikj ver aum Tempel doljesat aun een Pol naun, see haft äa Kopp rauf un de Profeet, aus dee doa rutkjemt, aus de Priesta doa rutkjemt, dee sitt bloos, daut see äare Leppen bewäajen deit, un dee jleeft, see es besopen, un dee veacht äa, oba see sajcht: "Nä, ekj bäd fa een Kjint." Un aus de Priesta daut dan sitt, daut see fa een Kjint bäden deit, dan sajcht hee: "Du woascht een Kjint kjrieen." Un Hanna haud daut gaunz kloa met Gott berät, daut wan see wudd een Kjint kjrieen, daut Kjint, daut ieeschte Kjint, dee Samuel, dee wudd hee gaunz am jäwen un dee wudd em Tempel oppwaussen un dee wudd am deenen. Un daut es waut dan uk lota passieren deed, aus Samuel dan ieescht jebuaren woat. Un dan brinjt Hanna am nom Tempel. Un dan sajcht daut en 1. Samuel 1, Varsch 28 soo: "Un nu brinj ekj am no däm Harn. Soo lang aus hee läft, jehieet hee däm Harn." Un see kjneeden sikj aula ver däm Harn. Un dan kjemt de Ma uk disen Samuel emma besieekjen un emma wada. Oba dis Samuel, dee es doa em Tempel. Un lota woa wie uk enn, woo hee Gott siene Stemm hieren deed, woo Gott am räden deed, waut doa nie en de niee Tiet fa daut Volkj komen deed, woo hee mott Gott sajen: "Jo, Har, hia sie ekj, ekj hia, waut du sajchst." En 1. Samuel 2, Varsch 21 sajcht soo: "Un de Har säajend", woo daut krakjt sajcht, woo see een Sän kjrieech. "Un de Har säajend Hanna un jeef äa noch dree Säns un twee Dajchta. Un Samuel wia en däm Deenst fa däm Harn, aus hee oppwoss." Un de 26. Varsch sajcht soo: "De Jung Samuel woss opp un neem too en Aunseenen ver Gott un ver Menschen." Soo, dis Samuel, hee, wan waut ekj disen Varsch läsen doo, hee neem Aunseenen too ver Gott un ver de Menschen. Soo, daut es jo nich daut Wichtichste, daut wie een Aunseenen ver Menschen haben. Daut ieeschte es, woo wie ver Gott stonen. Oba een Resultat, emma waut doa passieren deit, wan mien Läwen ver Gott een heiljet Läwen es, dan woat daut ver de Menschen uk to seenen sennen. Dan woaren de Menschen daut seenen, waut doa hinja daut Läwen steit. Un daut sagen dee hinja Samuel sien Läwen. See wisten, doa wia een werkjlichet Läwen ver Gott. Soo, du must eene Mame sennen, waut bäden deed, waut kjamfen deed, om daut doa een Samuel, daut daut een Samuel kunn jäwen. Un dit Jebäd, waut dise Fru haud, waut dise Hanna haud, daut nan ekj de Jeburtsweejen von eene Erwakjunk. Dise Fru haud Weedoag un see bäd en Weedoag, daut doa kunn waut Nieet rutkomen. Un dit es een Jebäd, waut du un ekj uk kjennen haben. Ekj well junt vetalen von eene Fru. De Frues, waut aum Fruesfreestikj jewast sent, jie kjennen nu nich sajen, von woone Fru ekj räden well. Kjan jie Mauro Coffey? Wäa weet, de Frues, waut doa wieren, kjennen Henj opphäwen. Von de Ewa, ekj well, sie mol nieschierich, aus irjentwäa von dee Jeschicht mol jehieet haft. Haft irjentwäa von Mauro Coffey jehieet? Von de Frues, waut opp Fruesfreestikj wieren, nu kjennen Henj opphäwen. Ha jie mol von Mauro Coffey jehieet? Soo, jie haben nich, soo ha jie toojehorcht. Wäa wia Mauro Coffey? Wan ekj junt äa latsta Henjanomen noch sajen doo. Mauro Coffey Graham. Wudd jie dan veleicht weeten, wäa see wia? Wäa jleew jie es see dan? Billy Graham siene Mame. Krakjt soo. Billy Graham siene Mame, ekj ha latst opp een Fruesfreestikj een Fäla jemoakt. Ekj säd, see haud acht Kjinja. Veleicht ha jie daut en Denkj jehoolen, un daut stemt nich. See haud vea Kjinja. See haud Billy Graham un dan noch dree aundre Kjinja. Billy Graham siene Mame haud vea Kjinja. See wia eene stelle Fru, see wia eene eefache Fru, see wia meistens tus, see wia nich väl ver Menschen, oba see läd de Grunt fa een christlichet Heim. See haud een Jebädsläwen, doa wieren jieda Dach Aundachten, un daut wia een Heim, wua Gottes Wuat unjarecht ooda jepracticed wort, wua de Kjinja met daut oppjetrocken worden. Un Billy Graham, fa dee waut daut nich weeten, wäa hee wia, hee wia een von de Evangelisten, waut daut mieeschte Menschen opp de Welt erreicht haft fa Jesus. Hee haft en groote Stadions, hee haft fa Millionen un Millionen Menschen jerät. Ver een poa Joa es hee jestorwen, aus hee 99 Joa oolt wia. Un dis Billy Graham, dee wos en dit Hus opp. Un Billy Graham haft emma wada en sien Läwen jesajcht: Wan ekj nich miene Mame jehaut haud, wudd ekj nich kjennen doa sennen, wua ekj vondoag sie. Soo must eene Jebädsfru must daut jäwen, om daut daut kunn een Billy Graham jäwen. Doa must eene Fru sennen, waut äare Kjinja rutschuwen deed, buta äa, mea aus daut, waut see jelieet haud, om daut doa kunn daut Evangelium wieda wajch komen. Un ekj well vondoag sajen, aus Maura Coffey nu eene Fru wia ooda nich, krakjt soo brukt Gott uk Mana un Vodasch. Dee brukt Vodasch, waut een Heim moaken, waut een jesundet Heim unjahoolen, om daut de Jugend un Kjinja doa rutkomen kjennen, om daut wie kjennen een Wausstum haben em Evangelium, waut opp eene lange Sicht to seenen woat sennen. Un sowieso, wan wie, latst deed ekj aul to de Frues räden, oba wan wie denkjen aun Vodasch, wie haben aule estadísticas, aule, soo aus wan Menschen studieet woaren, emma doa, wua een Voda em Heim es, daut sent dee Famieljes, wua daut Evangelium kaun wieda gonen un wua doa nich woat jestolen woaren enne Staut, wua de Jefenkjnisse woaren ladich sennen, wan doa bloos een Voda, besonda een Voda, oba uk eene Mutta em Heim woaren sennen. Soo, wie aus Vodasch, wie kjennen dise Bootschoft doawäajen krakjt soo opp ons aunnämen. Soo, dise Maura Coffey Graham, see wia eene Fru, waut Gott ferchten deed, un see wia nich sea väl ver Menschen. See wia eene eefache Fru. Soo wia uk Maria, Jesus siene Mame. See wia nich väl mank Menschen. See wia eene eefache Mejal. See wia woarschienlich een bät schuchtan, een bät dee von dee, waut doa bloos eent von dee Mejales wia. Oba see läwd een heiljet Läwen, see läwd een Läwen to Sied jesat, un aus de Enjel no äa kjeem en Lukas 1, Varsch 38, dan sajcht Maria: "Ekj sie hia, dän Harn to deenen, lot met mie woaren, waut du jesajcht hast." Dan veleet de Enjel äa. Soo waut ons Dienen Jebäd vondoag kaun sennen es: "Hia sie ekj, Har, lot met mie woaren, waut du west han." Wie wellen soo foaken sajen: "Hia sie ekj, Har, ekj woa väasajen, waut du met mie doonen saust. Ekj woa sajen, dit saust du met mie doonen, jo. Bat hia kaust gonen, wieda nich." Maria, see sajcht gaunz kloa: "Hia sie ekj, Har, ekj woa die deenen. Un lot met mie passieren, waut du west han." Wan daut, waut met äa passieren sull, daut see wudd een Kjint kjrieen, onen met een Maun toop jeschlopen han, daut wia nich sea, von buten jeseenen, nich sea fein, nich sea heilich. See woat sikj nich sea jefreit han. Woo woaren de Menschen kunnen äa steenjen? Oba see säd: "Lot met mie passieren, waut du west han." Best du uk soon Jebäd reed to sajen, soon Jebäd to sajen: "Lot met mie passieren, waut du west han"? Daut sent Tieekjens von Erwakjunk. Uk Maria Magdalena, dee, waut met Jesus toop gonen, dee wia nich de Mame, daut wia eene aundre Maria. See wia de ieeschte Fru, waut daut jeseenen haud, daut Jesus oppjestonen wia, un see wia de ieeschte Persoon, waut daut wieda sajen kunn. En dee Tiet kunnen Frues, hauden dee kjeen Wieet ver Gott. Nich ver Gott, sorry, ver de Menschen. Frues worden to Sied jeschowen. Frues wieren nich brukboa. Un veleicht feelst du die uk noch mol soo: "Ekj sie nich brukboa." Un soo to Sied jeschowen aus de Frues to jane Tiet wieren, soo aus see sikj feelen deeden. Oba Gott säd: "Krakjt soone Persoon, waut sikj to Sied jeschowen feelt, dee näm ekj fa dän wichtichsten Deenst, daut bekaunt to jäwen, to daut ieeschte Mol opp dise Welt: Jesus es woarhauftich oppjestonen." Soo, un dan, waut du die feelen deist, du nu frajchst en Werkjlichkjeit to gooda Latst kjeena. Gott haft die to Sied jesat fa eenen Deenst, waut du kaust bekaunt jäwen, daut de Har oppjestonen es. Du brukst die nich wundaboa feelen. Ekj well junt von eene aundre Fru vetalen. Ons waut een bät drieech. Ekj well junt von eene aundre Fru vetalen. Vondoag sent de Biespels aula von Frues, wan ekj de Frues Freestikj räden deed. Catherine Booth. See wia eene Fru, waut en de 19, ekj hab hia een bät oppjeschräwen, nich en de 19, en de 1829 bat de 1890 läwen deed. Un see wia met äa Maun, William Booth, see un äa Maun, see haben Salvation Army aunjefongen. Ekj weet nich, aus junt daut sajcht, Salvation Army, Ejército de Salvación. Jie haben daut en sea väl Lenda. Daut es vondoag noch nich gaunz soo stoakj mea, Oba daut wia eene sea, sea groote Missionsorganisation, waut see aunfungen em 18. Joahunnat. Doa en 18 Joa. Un see wia eene Fru, daut see prädicht. Stalt junt väa, daut es bie 200 Joa trigj. Un daut wort sea schlajcht aunjeseenen, daut eene Fru wudd prädjen. Vondoag dän Dach, dan wudden väle Menschen uk sajen, eene Fru aum Sindach Vemeddach prädjen, sea schlajcht un soo, doa woa wie nu nich äwa räden, oba wudd sea dan aufjewäsen woaren. Oba dan hab wie aulewäajen en YouTube, aulewäajen Frues, waut doa Videos moaken, daut uk prädjen. Un daut heet de mieeschte Menschen goot. Soo, wie sent vondoag dän Dach nich en soone Tiet. Soo, vondoag dän Dach woat daut ziemlich aunjenomen, daut eene Fru uk waut to sajen haft. Un dan, oba en dee Tiet wia daut soo, eene Fru wia emma stell. Un dan aus Sindach Vemeddach, ooda uk aun Mondach, ooda YouTube gauf et nich, eene Fru wia emma stell. Soo, oba Catherine Booth, see sajcht, wan Maria Magdalena kunn daut bekaunt jäwen, daut Jesus oppjestonen es, dan kaun ekj uk prädjen. Wiels dee, wie woaren nich vondoag äwa dee Bibeltexten räden, wiels Frues stell sent un soo, woa wie vondoag nich räden. Ekj hab de Bootschoften äwa dee Tiet dan äwakjikjen. Oba see sajcht gaunz kloa, eene Fru, ekj aus Fru, ekj hab eene Bootschoft to prädjen. Un see sajcht, un äa Maun unjastett äa un see prädicht. Un waut interessaunt wia, de Menschen veachten daut sea, waut see deeden. Oba de Vesaumlungshiesa, wua see prädjen deeden, wieren emma gaunz voll. Gaunz veacht, oba daut Vesaumlungshus wia gaunz voll. Un doa passieeden väl Wunda un väl Tieekjens. Un de Menschen, dee wullen doa sennen. Äare Prädichten, un see sajcht, es dit: Wan daut Wuat Gottes mie sajcht, daut ekj saul von am räden, von Jesus räden, waut es, wan de Menschen sajen, ekj kaun nich, mott ekj dan stell sennen? Un see sajcht, ekj woa nich stell sennen. Äare Prädichten worden jekjant, daut dee wieren fierich, met Fia jefelt, dee wieren voll Metleet, un dee wieren sea äwazeijende Prädichten, waut see brinjen deeden. See räd äwa äa perseenlich, ooda äwa perseenlichet, heiljet Läwen fieren. See räd äwa Jerajchtichkjeit mank de Menschen. Un see räd sea väl äwa Radunk. Un see wia eene Fru, waut oppstonen deed fa de oame Menschen, fa de Huren, fa de Supa un fa soone Menschen, waut missbrukt wieren sexualmente. Un see holp soone Menschen, waut vekoft wieren fa de Hurarie. Daut jeft je väle Menschen, waut vekoft worden fa Hurarie. See holp soone Menschen doa rut to holen. Un daut, wan dee vekoft wieren, wiels doa jeit väl mol väl Jelt, dee wieren vekoft un see holp dee doa rut, daut dee nich kunnen vekoft worden fa Hurarie. Un see holp aule Kjinja un Frues, daut dee wudden rajcht behaundelt woaren. Met äa Maun haft see Salvation Army, dise Mission, aunjefongen. Un see toop aus Ehe, see prädichten beid. Un sea väl Sachen passieeden. Un daut soo wiet, daut vondoag, no 200 Joa, no 200 Joa, jeft et noch aulewäajen emma Salvation Army opp sea väl Städen opp de Welt. Un daut Wuat Gottes jeit noch emma wieda derch an, waut see, dise William un Catherine Booth, aunjefongen haben. Soo es nu miene Froag. Miene Froag wia latst de Frues. Wie hauden dit Bilt von dise, woo heet see? Ah, dän Nomen vejät ekj, vejät dän emma. Maura Coffey, jo. Dee woat doch woll sea Coffee jejlikjt han, dee Fru. Maura Coffey Graham. Wie haben daut Bilt von dee Fru. Un wie haben daut Bilt von eene gaunz aundre Fru, waut doa prädjen deed, oppstonen deed, un wieda wajch gonen deed. Dan fruach ekj de Frues, woone well jie sennen? De Fru, waut gaunz auleen tus es un ruhich es un Kjinja opptrakjen deit, ooda jane Fru, waut opp de Gauss es un prädjen deit, un waut de Huren ut de Hurenhiesa holen deit, un met de Alkoholikers toop es, dan kjikj ekj de Frues aun un ekj kunn aulewäajen de Auntwuat bowen kloa seenen. Ekj sie de Fru, waut tus met de Kjinja es. No, säd ekj, opp kjeenen Wajch. Jo, wie brucken de Frues, waut tus met de Kjinja sent. De Maura Coffey, nich dee, dise William Booth, dise Catherine Booth, see haud acht Kjinja. Un see unjarecht de acht Kjinja uk. Un de acht Kjinja, dee wieren soo goot unjarecht, dee muaken daut wieda, waut see aunjefongen haud. Soo ekj säd, wie haben mank ons uk soone Catherine Booth. Eene Fru, waut oppsteit, eene Fru, waut eenen Droom haft. Un soo doa hab wie uk Mana. Wie haben Menschen, waut Dreem haben, waut nich stell hoolen, waut wieda wajch gonen. Väle Mol sajcht de Jeselschoft un de Menschen rom ons, dit waut du deist, hia opp, doo soont nich wieda, oba wie motten wieda gonen. Wan Gott ons Dreem en ons jeft, dan mott wie met Menschen toopkomen, waut met disen Droom metgonen kjennen un aunfangen to kjamfen fa dise Sach, daut de Sachen veendat woaren kjennen. Wan du daut sitst, daut de Frues sent, waut faulsch behaundelt woaren, toom Biespel, waut doa vekoft woaren en de Hurarie nenn, un du daut sitst, un du een Jewicht fa daut feelen deist, daut bediet nich bloos, daut du fa an bäden saust. Wan du soon Jefeel hast, dan es daut aul een Roop, daut Gott die roopen deed, soone Menschen doa rut to holen. Wiels jieda Mensch haft een aundret Jefeel. De een Mensch, dee feelt fa de Indigenas, un de een aundra Mensch, dee feelt fa de Menschen en de Kolonie, un jana feelt fa de Jugend. Dan soon Mensch, dee sajcht: "Mie interessieet de Jugend opp de Kolonie opp de Gauss nuscht. Oba ekj jleich no de Eltestasch to foaren." Gott haft die een Jewicht en dien Hoat jejäft, wua du nu horchen sust. Un wan du en disen Jewicht, waut Gott die jejäft haft, aunfangen to bäden woascht, dan woaren doa opp eemol Sachen passieren un doa woat eene Jeburt, daut es eene Jeburt, waut doa passieren deit. Wie hieren opp de Torchschool, wie hieren opp de Torchschool een sea, sea besondren Moment. Ekj jleew, wia een von de Momenten, wua wie aus School, aus de Torchschool, veleicht een von de dollste bewäacht worden von dise eene Moonat, wua wie toop wieren. Wie wieren, mie trof daut, daut ekj vom Heiljen Jeist unjarechten kunn. Doa wieren veschiedne Lierasch. Un ekj wia een von de Lierasch, waut daut meiste enj wia. Un ekj kunn äwa dän Heiljen Jeist fa dree Doag unjarechten. Un ekj bäd väl fa daut, fa daut sull sennen. Oba daut Interessaunte es, wan wie äwa dän Heiljen Jeist unjarechten, dan kjenn wie ons eensmol fa väl goanich sea reed moaken, wiels de Heilje Jeist, daut es een Jeist, waut frie es. Wiels de Bibel sajcht en 1. Korinta, nä, en 2. Korinta, doa wua dän Harn sien Jeist es, doa es Frieheit. Soo, ekj well dise Frieheit vom Heiljen Jeist doa eefach schälen loten, soo dan wist ekj nich gaunz aules, waut em komen wia. Oba ekj muak mie reed, soo goot aus ekj kunn. Un ekj fruach mien Frint Albert, aus wie kunnen, aus hee kunn sien Zeichnis vetalen von eene Erweckung, waut ver daut poa Joa en Asunción passieren deed. Weet nich, aus jie daut mol von jehieet haben, oba ver 2 Joa trigj, 2 Joa trigj, un poco más, wia en de States en eene Bibelschool, funk de Jugend, dee hauden bloos eene Aundacht, de Jugend, ooda dee waut en de Bibelschool wieren. Un aus see, de Aundacht sull aul to Enj sennen, dan sungen see noch een poa Leeda mea. Un daut hieed nich mea opp. De Menschen fungen aun to hielen, de Sinden fungen aun leet to woaren. Un daut bleef un bleef, un dän gaunzen Dach un aun dän näakjsten Dach. Un daut räd sikj runt, un de Menschen kjeemen von de gaunze States. Ekj weet, Menschen von de gaunze Welt fluagen no de States. Un dee jinjen doa en dee Staut han. Un daut wia fa mearere Wäakj aun, waut doa passieren deed. Un dan, en mearere, dan, waut doa dan passieren deed, de Menschen fungen aun daut to filmen doa, un dee deeden daut aun, wan see dan wiesen, waut doa passieren deed, krakjt. Un soo hauden see daut uk en Asunción jewäsen, en dee Bibelschool, wua Albert dan wia, hauden daut jewäsen, woo en de States eene Operweckung wia mank de Jugend doa. Un aus de Jugend en Asunción daut dan seenen, dan opp eemol, onen daut see väl waut jedonen ooda jesajcht hauden, opp eemol wieren een poa Jugend, dee fungen bettalich aun to hielen. Dee fungen aun de Sinden leet to doonen, waut see hauden. Ooda waut see nich mol wisten. Soo, doa wia emma, wan doa eene Erweckung es, eent von de ieeschte Teakjens es, krakjt de Bettanis ooda leet sennen äwa Sinden. Soo, dan funk daut en Asunción uk aun, un dan funk daut aun mea un mea to woaren. See wullen Unjarecht haben en de Bibelschool, un oba Menschen fungen aun, no Gott siene Jäajenwoat to sieekjen, mea un mea. See wullen mea un mea von Gott weeten, see wullen mea un mea am kjanen lieren. Un weetst, dan jeit, es Albert doa uk, un hee sitt uk, un opp eemol dan traft daut soo Albert, un hee sajcht, hee haud nich mol sea, ooda hee haud nich aun dit meist nich mol jejleeft, oba opp eemol dan traft am daut soo sea, daut hee bloos fausten well, hee fangt aun to hielen, daut fangt aun to wausen, un daut hee kaun sienen Kjarpa nich mea kontrollieren, bat hee irjentwanea sikj bloos irjentwua dollajcht, en eene Akj, un es bloos en Gott siene Jäajenwuat, un hee kaun daut nich erkjläaren, waut met am passieren deed. Un hee vetald daut dan doa, daut es ver een poa Wäakj, fa de Torchel, waut met am aunjinkj. Un dan vetald hee jieda Dach, jieda Dach wia, soo aus een kjlien bät aundasch, waut aundret, waut dan passieren deed. Oba waut daut Gaunze wia, hee haud nich Kontroll äwa sienen Kjarpa. Un hee feeld bloos Gott siene Jäajenwuat. Hee wia väl em Jebäd. Hee wia meist bloos em Fausten, bie aundre musten dee am to äten, oba soo daut läwd hee doa mearere Doag met de aundre aula toop. Un doa wieren een poa Studenten, waut sea, sea betroffen wieren von dise Jäajenwuat vom Heiljen Jeist. Un dan wia wie doa aus Schiela un hee vetald daut, daut wia sea scheen, woo hee daut vetalen deed. Wie wieren aula bewäacht un wie wullen mea vom Heiljen Jeist. Un dan opp eemol, dan steit Albert doa ver ons un dan sajcht hee, un dan kjemt de fefte Dach. Un dan wia stell. Dan fangt hee aun to flautren. Dan kjemt de fefte Dach, sajcht hee noch eemol. Dan flautert hee dolla. Un dan opp eemol fangt Albert aun to hielen. Un sajcht: "Sorry, sorry, ekj kaun nich wieda räden." Aum feften Dach well hee dan wieda räden. Un hee kunn nich wieda räden. Dan vesieekjt hee noch eemol un aum feften Dach. Un daut deed bloos nich wieda. Soo Albert kjneet sikj doa, wan hee han, hee felt soo toop, schart soo toop. Un fangt aun to hielen. Un ekj haud een bät Musikj aun, ekj muak de Musikj een bät luda. Un doa opp eemol em Rum, daut es gaunz stell. Kjeena sajcht een Wuat. Aules wia gaunz stell. Gaunz, gaunz stell. Un dis fefte Dach, wie wisten nich, waut passieet aum feften Dach. Et es soo stell. Opp eemol kjikj ekj, un ekj haud de Uagen too, un ekj bäd. Irjentwanea kjrieech ekj mie uk. Un ekj bäd. Ekj froag well, wan wie kjennen veleicht Background Music aunmoaken. Un dis fefte Dach, dan opp eemol kjikj ekj mie om en de Klauss. Sent meist aule Schiela irjentwua aun eene Akj jekjneet un fangen aun to hielen. Un sent en Gott siene Jäajenwuat. Wie wisten noch emma nich, waut doa passieet wia, fefte Dach. Un irjentwanea wia daut uk nich mea wichtich to weeten, waut aum feften Dach passieet wia. Wie wieren doa bloos aula opp de Kjnees. Eenje hielden, eenje wieren stell, eenje bäden. Oba jieda eena wia en Gott siene Jäajenwuat. Un irjentwanea dan steit Albert opp. Dan fangt hee aun fa jieda eena von de Schiela von de 15 doa to bäden. Lajcht de Henj opp un jeit von een Schiela no dän näakjsten. Un dan bleew wie bloos aula, ekj wist nich, woo wieda to moaken met de Klauss. Un soo steit wie wada eene haulwe Stund, haud hee noch nuscht jesajcht. Un irjentwanea fruach ekj Albert, wie haben eene Paus moaken, daut wia krakjt Tiet, eene Paus to moaken. Jo, opp de Klock. Wie haben eene Paus moaken. Dale, wie haben eene Paus moaken. Soo ekj säd de Studenten, jie kjennen eene Paus moaken, jie kjennen eemol rutgonen. Un daut wia sea interessaunt. Dee jinjen eemol nom Baño un jinjen eemol Wota drinkjen, oba daut dieed nich eene Minut, dan wieren dee wada trigj. Un dee wullen doa sennen, wua Gott siene Jäajenwuat wia. Gott siene Jäajenwuat wia soo to spieren, aus wan du met een Massa kaust irjentwua derchschnieden. Soo stoakj wia siene Jäajenwuat to spieren. Un dan irjentwanea saut wie doa bäden. Un dan sajcht Gott, soo, dan säd ekj, wie haben wieda moaken. Un Albert kjemt mau no väaren. Dan sajcht hee, un dan kjemt de fefte Dach. Soo aus waut hee doa erläwen deed met dän Heiljen Jeist. Kjemt de fefte Dach. Hee fangt wada aun to flautren, fangt wada aun to hielen. Un dan sajcht hee, dan kjemt de fefte Dach. Un wie wisten noch emma nich, waut kjemt aum feften Dach. Daut jinkj nich wieda. Un weet jie waut? Daut wia opp eemol uk nich needich, daut wie wisten. Wiels de Heilje Jeist selfst wees ons, daut wie daut weeten kunnen. Wiels de Jugend, waut doa enne Stow saut, dee feelden gaunz jeneiw en äare Hoaten, fa waut de fefte Dach wia. Waut Albert disen feften Dach erläwen deed, es een Tieekjen, daut es een Stampel, waut opp dän Jung nopp jebrent worden es, domols, Un daut jeit nich rauf to nämen, daut es de Herr Jesus schaufen deed. Disen feften Dach haud hee een Dach äwa jebät, mea Seelen fa Jesus. More souls for Jesus. Más almas para Jesús. Een Dach äwa, opp Spaunisch, opp Plautdietsch, opp Enjlisch, waut emma. Een Dach äwa een Jebäd. Ekj well mea Seelen fa Jesus. Un de Wajch fa daut Jebäd wia, am haud daut Hoat wee jedonen. Am nich daut eefach bloos em Hoat bennen. Daut es werkjlich, am deed daut werkjlich wee, sien Fleesch, sien Kjarpa deed wee. Un daut deed soo wee, daut hee Gott prachren deed: Gott, bitte nemm daut fuat von mie. Nemm dise Weedoag wajch von mie. Oba hee haud trotzdäm daut Jebäd, mea Seelen, mea Seelen. Un hee lach opp de Flua, Albert lach opp de Flua. Un dan kjemt de Enjel, sitt hee opp eemol eene Vision, wua de Enjel kjemt un frajcht: Du hast jefroacht no mea Seelen? Un Albert sajcht: Jo. Un dan nemt de Enjel soo aus een Pak ooda irjentwaut un schmitt et opp am. Un hee sajcht, en dän Moment wia daut soo aus wan sien Hoat oppbräakjen wudd. Un daut noch väl wee deed. Un dan sajcht de Enjel: Hia hast et. Du hast mea Seelen fa Jesus. Un daut wia eene Weedoag, waut hee haud. Un von dise Weedoag räd ekj vondoag. Gott kaun die un mie eene Weedoag em Hoat jäwen. Hee kaun ons de Wee jäwen fa de Jeburt, daut daut Erwakjunk dan passieren kaun bliewen. Daut mea Menschen Jesus aunnämen. Daut mea Menschen Jesus kjanen lieren derch dien un mien Läwen. Un wie kjennen Jebäd fieren, wie kjennen aunfangen to bäden, wie kjennen dise Weedoag erfoaren, daut ons daut wee deit. Wan wua ekj aunfang, de Bootschoft opp de Fruesfreestikj wia, met een gaunz korta Video, dee wäa miene Status sitt, dee woat et jeseenen haben. Ekj haud een weessen Trakjta, hia bie de Rotonda, fua een Trakjta met een Maun, wia een Prädja, jleew ekj. Un hee fua gaunz besied am, wia eene Sett. Un doa wia sien nata Jung, woarschienlich sien Sän, sien 7, 8, ooda veleicht 10 Joa oola Jung, saut met am toop. Un daut wia soon scheenet Bilt, soon ruijet Bilt. Un ekj stald mie opp eemol väa, ekj weet, aus ekj aus een Jung wia, woo ekj wull emma met Papa metfoaren. Wie hauden een Pickup, wie kunnen aula met. Oba dis hia besied dän Trakjta wia bloos eene Sett besied de Papa. Un ekj stald mie väa, woo tus veleicht säwen Junges wieren, un vondoag de Papi sajcht: "Oh, du kaust vondoag met." Un woo de Jung es met no Pailón jefoaren, ooda nom Surtidor Diesel holen, un woo de Jung jedocht haft: "Vondoag es de Dach, wua ekj kaun met Papa toop sennen. Vondoag es de scheensta Dach, waut ekj kaun erläwen en mien Läwen." Un daut sach soo frädlich, woo dise Papa un dise Jung doa toop wieren. Oba krakjt soo hastich funk ekj aun fa disen Voda un fa disen Jung aun to bäden. Un mien Hoat wort soo bewäacht. Ekj fua hinja dän, ekj filmd daut. Un ekj funk aun to hielen, doa em Foatich un lota uk tus. Mie bruak daut Hoat, wan ekj säd: "Waut, wan dis Jung, wan dee ieescht groot es, 17, 18 Joa es, un dis Jung een Dach sajcht, un wan daut doa wieda jeit, soo eene Kolonie, un dis Jung sajcht: 'Ekj folj Jesus no.' Dan mott hee daut Hus veloten, dan mott hee de Famielje veloten. Un dan mott hee dit scheene Jefeel, besied Papa to setten, woarschienlich veleicht eenes Doages veloten, wan dee am rutschubsen." Un mie deed daut soo wee fa disen Jung. Un ekj funk aun to bäden fa de gaunze Famielje. Un fa gaunze Famieljes, daut gaunze Famieljes kjennen jerat woaren un rutjerät woaren ut daut Diestre. Un mie funk daut aun soo wee aun to doonen. Un du kaust met dit metbäden. Daut gaunze Famieljes kjennen jerat woaren un rutjerät woaren. Un du kaust daut eefach die wee loten doonen. Daut es nich oajch, wan die daut wee deit. Daut es een, wan die daut wee deit, daut es een Roop, daut wie jeroopen sent fa de Oabeit, de Menschen rut to rieten fa dit. Un du un ekj haben de Jeburtsweejen en ons, en onse Jebäda, daut de Erwakjunk wieda passieren kaun. Amen. Ekj well Abraham froagen, no väaren to komen. Wie wellen eene Jebädstiet haben. Woo de Jebädstiet krakjt woat sennen, weet ekj noch nich. Oba ekj stal mie, daut es dit väa. Ekj well froagen, daut wie vondoag aula bäden woaren. Wan wie brucken, dit waut wie hia em Erläwen sent, daut es waut sea butajeweenlich es. Ekj vetald met Arno dise Doag, Ekj phoned am. Un ekj säd: "Pastor, ekj läw en dän scheensten Moment en mien Läwen." Säd: "De Jugent, dee prachren, aus see kjennen een Parlante han un mea Jebädsstunde han." Ekj säd: "De Jugent, dee bekjanen äare Sinden un dee dreien von äare Sinden wajch, von Laustasch, soo aus niemols Jugendliche, waut wie Joaren fa jebät han, waut wie dochten, daut es onmenschlich, onmäajlich, daut dee wajchdreit. Dee dreien om un dee fieren een nieet Läwen, dee brucken dee Laustasch nich mea. Un dee froagen, aus see bäden kjennen." Ekj säd: "Wie han Bekjierungen en de Kolonie, soo aus niemols ea. Wie erläwen meist nich Wadastaunt de latste Tiet. Wiels de Menschen bloos mea wellen von sien Wuat. Un waut dee doonen froagen." Un hee säd: "Échale gasolina. Échale gasolina. Bloos mea. Wan de Jugent well, wan de junge Menschen wellen." Un met Jugent meen ekj soone waut von 0 bat 99 ooda soo. Daut es wie aula. Wie aula sent junk. Wie aula han Läwen en ons. Échale gasolina. Doo Gas noppjeeten. Mea, mea. Dit es Erweckung. Lot daut nich utgonen. Bäd wieda. Un waut wie bäden wellen es, ekj well froagen, daut wie Gruppen von twee ooda dree Menschen moaken un daut wie iernstlich bäden. Soo aus Alex lat säd, daut es, wan wie daut meenen. Nich bloos schmocke Wieed sajen, sonda wie brucken eene Weedoag en ons bennen, daut wie de Erweckung, soo aus Hanna äaren Jung opp de Ieed oppbäden deed, soo kjenn wie de näakjste Bekjierungen eefach hia han bäden. Daut de Menschen sikj bekjieren un daut de Bekjierungen em Gonen bliewen. Hast du waut to sajen, Abraham? Jo, ekj feel bloos, hia sent wesse Menschen, dee han von dee uk daut Jefeel jekjräajen, mea Seelen, mea Menschen fa Jesus. Un doa es een Varsch, waut mie mol sea aunschieren deed. Ekj wia uk aun eene Jebädstiet un ekj säd: "Jesus, wies mie mol, waut daut meent, woo du feelst äwa dee Menschen, waut veloaren gonen." Un daut wia sea onjemaklich. Ekj kjrieech een bät von daut Jefeel un Jesus säd oba to mie: "Daut es een sea kjlienet Prozent von waut ekj feelen doo, waut ekj die nu woa feelen loten." Daut wia sea onjemaklich. Un doa es een Varsch en de Bibel, en Openboarunk, waut mie dan aunkjeem, ooda waut ekj dan läsen deed, un daut sajcht en Openboarunk Kapitel 6, Varsch 10, daut sent dee Menschen äare Seelen, dee wieren doa soo unja dän Aultoa, biem Tempel, em himlischen Tempel. Un dee luaden doa fa Jerajchtichkjeit. Un dan sajcht et Varsch 10: "Un dee schrieejen met lude Stemm un säden: Herr, du Heilja, woarhauftja, woo lang woat daut noch dieren, bat du rechten un Rajcht eewen woascht aun dee, dee opp de Ieed wonen, dee ons Bloot vegoten haben?" Un de Auntwuat von Gott es dit: "Un an wort jieda een wittet Kjleet jejäft un jesajcht, see sellen noch een bät lenja luren, noch een bät lenja ruhich bliewen, bat äare Metoabeida un Breeda, dee soo aus see uk wudden dootjemoakt woaren, uk wudden doabie sennen." Soo, doa sent Gott sien Hoat, dee deed siene Kjinja, wan dee omjebrocht woaren, daut deed am sea, sea wee. Sea wee. Oba dee Weedoag, deed hee noch vetrakjen un lat am daut noch lenja wee doonen, wiels doa sent noch mea, waut doa woaren komen. Un ekj froag junt eefach aula, well wie eemol froagen, waut feelst du fa dee Menschen? Waut feelst du? Lot ons daut mol een bät feelen, woo du feelen deist. Wiels wan wie dise Feelunk een bät kjrieen woaren, een bät feelen woaren, dan woat daut ons, wua wie met eemol gaunz aundasch aun dise Oabeit naunkjikjen, de Welt daut Evangelium prädjen, aus waut wie bat dan haben. Daut es nich bloos eene Jeläajenheit, oba daut es een Driewen, daut es een Must, wie motten. Wäajens daut, doa sent soo väl Menschen, waut doa eefach mootwellens nich Gott kjanen doonen, ooda nich Gott kjanen lieren kjennen, wäajens doa es kjeena, waut an daut vetalen deit. Soo, wie wellen vondoag bäden, soo aus Eduard aul säd, wie wellen Gruppen von dree ooda vea moaken. Un wie wellen ons iernstlich aun dee Gruppen, wua wie ons aula toop stonen, un wie wellen doa bäden. Un dan woa wie nohäa, woa wie noch aula toop bäden. Fa dise, doa es nu een Evangelismo, waut doa aun Hacienda Verde es, bie de 45. 45. Ekj sie doa eenmol jewast met Evangelismo. Daut es eene sea toone Kolonie, daut es nu jlikj aul een bät aula op. Un soo, wie wellen uk fa daut extra bäden. Oba wie wellen besonda bäden fa de plautdietsche Welt en Bolivien un äwa de gaunze Welt, wäajens doa es, ekj hab nu wada opp de 6. August aunjefongen un ekj sie erstaunt, woo daut es. Doa sent soo väl Wieekja, dee sent gaunz weakj un gaunz op un daut Evangelium, daut schält bloos jlikj nenn. Soo, wie wellen wieda bäden, daut doa väle woaren sikj omdreien un dee woaren Jesus nofoljen. Soo, moakt eene Grupp fa twee, dree, vea Persoonen. Daut nich eene groote Grupp Persoonen. Un bät eefach met Fia, met Krauft vom Heiljen Jeist. Wie aula haben dän Heiljen Jeist en ons. Ekj froag, kjenn wie I Speak Jesus veleicht aunmoaken? Ah, that's good. Ah, eefach mol. Moakt eefach Gruppen, jie kjennen äten, daut es goot. Un wie woaren aula toop aunfangen to bäden un to stonen met Fia. Un daut Gott ons eefach een Hoat jäwen kaun. Un lajcht de Henj eena dän aundren opp. Daut wie ons selwen kjennen, daut wie de Persoon sent, waut daut Poat sent von dise Erwakjunk. Daut wie dise Weedoag kjennen droagen, dise Erwakjungsweedoag fa eene niee Tiet. Fang aun to bäden. Eefach uttospräakjen. Jesus äwa onse Famieljes, Jesus äwa onse Kolonien, Jesus äwa Bolivien, Jesus äwa de Nobalenda. Halleluja. Jesus, wie danken die, wie danken die, daut du jestorwen best, daut du hast dien Hoat loten utjeeten opp ons un daut du ons jeleeft hast, aus wie noch jäajen die wieren, aus wie noch selfst jäajen die sträwen deeden. Du leetst die doa aum Kjriez nonoaglen, aus aule Menschen, de gaunze Welt wia jäajen die jedreit. Un du sätst: Ekj doo dit ut Leew, wäajens ekj well dise Menschen wada trigj nom Voda brinjen. Ekj bäd die, daut du vondoag woascht ons een bät von dien Jefeel jäwen, waut du feelen deist fa de Welt, waut doa veloaren jeit. Daut du woascht ons een bät een Jefeel jäwen, waut du feelen deist fa jiede Seel, fa jiede Seel, waut doa no de Hal jeit, waut soo to nofoljen deit, waut die nich Ea un Harlichkjeit brinjen deit. Jeff ons een kjlienet Poatje von dien Jefeel. Jesus, wie spräakjen dien Nomen. Wie spräakjen dien Nomen. Du best de eensja. Du best de eensja Nomen unja disen Himmel, wua de Radunk bennen es. Du best de eensja Nomen unja disen Himmel, wua de Radunk bennen es. Wie spräakjen disen Nomen äwa de Kolonien. Wie spräakjen disen Nomen äwa de 45 Kolonie. Un äwa aule aundre Kolonien. Wie spräakjen dien Nomen, Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Jesus, wie wellen eene Erwakjunk. Wie wellen eene Erwakjunk. Break every stronghold. Wie wellen eene Erwakjunk, Jesus. Through the shadows. Moot mank ons, Moot hia sennen dise Medd. Moak onse Hoaten reed fa de Erwakjunk. De Erwakjunk, dee fangt bie ons aum Hoat aun. Dee fangt hia soo aun. Wan ekj woa eemol feelen kaun, woo groot un harlich de Har es, daut es wua de Erwakjunk aunfangt. Un woo deemootich, woo läach wie stonen. Wiels wie haben nuscht, wie eejnen nuscht. Wie hieren am auleen, wie sent fa am auleen. Shout Jesus from the mountains, Veenda, veenda dise Städ. Veenda onse Läwes. Moak Evangelisten reed, waut dän Fräd brinjen woaren. Dien Wuat sajcht, woo scheen es daut, wan dee, waut dän Fräd brinjen, wan dee aum Hoff komen, wan dee komen. Un ekj bäd die, daut du woascht dise Menschen reed moaken. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over Veenda dise Städ. Veenda onse Hoaten. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name, your name is healing. Your name is life. Break every Voda, ekj bäd die uk fa de Oabeit opp de 6. August. Ekj bäd die, daut du woascht Menschen veendren. Menschen komen doa han, bloos wiels dee weeten, daut daut de eensje Städ, wua dee de Woarheit fieren. Un ekj bäd die, daut du woascht dise groote Sachen doonen. Daut du woascht groote Sachen doonen opp dee Städ doonen. Ekj bäd die, daut daut nich bloos woat ne Oabeit sennen fa ons, oba daut woat, wie woaren daut aus ne Ea fa die doonen. Every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. I just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Wan du doa setst, moak diene Uagen too un stal die Jesus väa. Moak diene Uagen too. Doo die mol Jesus väastalen. Du setst bie Jesus. Un stal die väa, daut nu lajchst du dien Kopp, dien Ua, dien Oarm opp de Brost. Wua du sien Hoatpuls kaust hieren. Stal die väa, daut du kaust sien Hoatpuls nu hieren. Un weetst du, waut du hieren kaust? Jieda Puls, waut Jesus moaken deit. Du sajchst hee: "Mea Seel. Mea Seel." Jieda Puls, waut du hieren deist. Du sajchst: "Jesus, mea Seel." Ekj well, daut du die väastalst. Du setst en Jesus siene Oarms. Du hast dien Kopp opp siene Brost jelajcht. Du hieescht sien Puls. Un daut sajcht: "Mea Seel", jiedet Mol. Dit Jefeel well wie hieren, daut well wie feelen. Wiels met dit Jefeel, dan kjenn wie deeselwje Prädicht brinjen, waut Jesus brinjen deed. Amen. Amen. Halleluja. Ekj well een grooten Applaus aun Jesus jäwen. Halleluja. Daut jie doa dol saten, wua jie sent. Ekj well ons Frint no väaren kjrieen, waut sikj deepen loten well. Awesome.